Khulumbaikha taukhe bosongno, tini ang haino hai norokni Deepak Entertainment YouTube channel taukhe bosong. Tini haino hai phaijaphikha norokni thani norokni bagwi desh duniani koktwmano tubui. Taukhe bosong norok o video ni puilani simi paithak jora kisa khalogwi naina bagwi chaitokdi. Norok saimanna tini Tripura o tabuk je ADC ni chairman tei chief executive member tei EM chonglaimani, aboni yagulo tei bad baki rok khe buphuru chongnai rok hinwi baksa comments rogo swilai tongmani bagwi. Taukhe bosong VC election wngwi tongo bwskango. O VC election paimani yagulo no loge loge no tei bad baki EM rok no bo chongwi rijaknai hinwi koktwma taukhe bosong. Hwnkhe norok kisa kha logwi ma tongnai, bubagra jebabe decision na, o decision ni bisingo no wngnai, keboni kha thwinani kok kwrwi, jotono no naiwi rijaknai, jotono kom bes EM post bo mannai. Haikhe norok Tiprasani bagwi kha tonwi samung tangnani bagwi norok bubagrano logi rikha ba bubagrano logi phaikha. Haikhe norok kha sotonwi no samung khaidi, bwkha rewui no khaidi. Tiprasa rokni je porimanwi dukho sukho kosto riman kwlaijak rokno naikoldi, twiduldi, obo koimung tongnai. Tei bubagra bo o kokno kwchar. Haikhe bubagra je tabuk Mumbai hospital o thangwi bini sak hamya sori hamya naijagwi tongmani, a jaga twrwk twrwk hamwi bwsakha. Tei chini Tripura ni bini kaka Jishnu Karta norok saimanna, agini Deputy CM Jishnu Karta, bo tabuk Telangana ni sei hojaka hastepha Maharashtra o. Haikhe Maharashtra o tongmani ba bo phaiwi naiphaikha bubagrano, logini borok ba, nijini thwi ba, sakni borok ba, bini batijano naiphaikha. Haikhe bini bibi MP Kriti Singh Debbarma bo bo naiphaikha. Haikhe kwbangma janimani borok logi thangwi naikha. Obo haikhe no bubagrani sak twrwk twrwk sori bo hamwi phai tongo. Haikhe dotino Tripura o phaiphinai. Haikhe Tiprasa rokni bagwi haino hai bo kaham kai samung khaphinai hinwi chini MLA sir Ranjit ni khuktwi phone kai saklaikha hinwi sir Ranjit bo saklai phai. Haikhe abo norok swrai swrai khe saiman bai khana. Haikhe tini aboni ceremony choli tongo Nowai Auditorium Hall o. Haikhe norok kunu ta wanadi, belai kheno chini Tiprasani bagwi haktharwi samung tangnani hinwi tabukni je CEM kwtal borom gwnang Runil Debbarma saklaikha. Haikhe obo haino wngthu bwskangni sal rogo chwngbo naio, sara Tripurani Tiprasa bukung bara rokbo naio. Haikhe tei kaisa kok wngkai West Bengal ni jeta election, abo norok saimano, 5-6 mas ba bosor kaisa 2 bosor sikang simino West Bengal no jesa khe phano subainai hinwi BJP rok je kok ri tongmani, taya nungya karwi kwbangma kwbangma state ni borok thangjak, aro thangwi road show rok khaikha, door to door camping khaikha, Amit Shah belai khai hor sal kosto khai samung khaikha, bises khai chini Tripura ni ex CM Biplab Kumar Deb bo aroni porbari wngwi thangkha, bini bumung belai khai kajak. দাদা, এই পশ্চিমবঙ্গে ম্যাসিভ জয়, তারপরে এই জয়ের পর কি প্রধানমন্ত্রীর সঙ্গে কথা হয়েছে আপনার? দেখুন, মানে, কথার বিষয় না, বিষয়টা হচ্ছে যে পশ্চিমবঙ্গের জয়টা শুধু পার্টির জয় না, সেটা পশ্চিমবঙ্গের মানুষের অস্তিত্বের জয়। মানুষের অস্তিত্ব কাহিল ছিল ওই রাজ্যটার মধ্যে, বলার অধিকার নেই, কাজ করার অধিকার নেই, মহিলাদের বেরোনোর অধিকার নেই, যুবাদের রোজগার করার অধিকার নেই। তো ওটা থেকে তিক্ত হয়ে গেছে পশ্চিমবঙ্গ। Kok khai tabuk Mamata Banerjee bo nu CM tongnai, bo CM pod istipa riya hinwi kaisa press meet tike saklai rikha. Taukte bosong belai wanajaknai kok, bo o press meet o tamni saka, bo hariya, bono joborjosti khaiwi si mechen ka hari rikha BJP rok. জোর করে দখল করে যদি কেউ মনে করে যে আমি কি রেজিগনেশন দিতে হবে, no, not that. Gundami khaiwi Election Commissioner hoite nini Central Force, CRPF, obo hai bono lathi rikha, kick rikha, jesatwi torture khaikha, vote gorona thani joborjosti khaiwi signature khlai riwi 100ta seat segwi nakha. Obo hai hinwi bo tabuk BJP rokno kok sil chawi berwi tongkha. Haikhe saimanya bo istipa si riya hwnkhe BJP rokni Chief Minister wngwi de manno wngwi manya. Naki Mamata Banerjee no de toisa aro Chief Minister wngphinai, abo 9 tarikh ni pore no chwng silainai tei saimannai. Obo hai tabuk je 24 ghonta ni bisingo no Mamata Banerjee miya je kaisa press meet khaiwi koktwma saklaimani belai khe wanama singsa kok. O jagao bo kunu somo hariya, bono hari rikha joborjosti khaiwi o kok bo saka. আমরা all India Trinamool কংগ্রেসের পক্ষ থেকে স্বাগত জানাচ্ছি যে আপনারা কালকেও সারাদিন অনেক কাজ করেছেন, এই এক মাস ধরে করেছেন, তা সত্ত্বেও আপনারা যে এসে উপস্থিত হয়েছেন, সেই কারণে আপনাদের কাছে আমরা কৃতজ্ঞ। আমাদের প্রথম কথা হচ্ছে, আমরা কিন্তু হারিনি, আমাদের 100 সিট জোর করে লুট করা হয়েছে। এবং আমি sorry to say, Delhi থেকে কায়দা করে প্রেসকে first round counting হওয়ার সাথে সাথে নোটিশ দিয়েছে। আমি আগেই আপনাদের বলেছিলাম, আমার ভিডিও আপনারা দেখে নিন, তার দুদিন আগে, যে ওরা কিন্তু প্রথমে বিজেপি এরিয়া দিয়ে শুরু করবে এবং ইলেকশনে কাউন্টিং হয় 14 থেকে 18 রাউন্ড। প্রথম দু তিনটে রাউন্ড ওরা কিন্তু কাউন্টিং করবে প্ল্যান করে বিজেপি ওখান থেকে, যাতে ছেলেপেলেদের মোরাল ভেঙে যায় আর বিজেপি গুন্ডামি করতে সাহস পায়। আমাদের লড়াইটা বিজেপির সাথে ছিল না, আমাদের লড়তে হয়েছে villain election commission, যিনি ব্ল্যাক হিস্ট্রি তৈরি করেছেন ইন্ডিয়ান ডেমোক্রেসিতে। Sad to say, CEC became the villain of this election to loot the democratic rights of the people and to loot the EVM machine. Can you tell me that after voting EVM machine, 80 to 95% is the charge? How it is possible? Before 2 days of election, before 2 days of election, they started arresting our people like anything. They started raid in everywhere, and they change all the IC to OC to SDO to DM to IPS, all IPS, IAS, WBCS, WBPS, all they change. And they selected from their party, and BJP play the game directly with the election commission. It's a betting, you can say, the got up betting between BJP and the election commission. Haikhe bwskango tamo wngnai takhuk tei bukhuk, chwng abono naharwi bo teibo uansukjaknai. Haikhe chini Tripura o chwng Tiprasa rok kwrak wngna nangnai. Chini Tripura o hwnkhe ayang narni phaijak, norok saimano, borok CPM phaibo borokno, Congress phaibo borokno, BJP phaibo borokno. Serokom tabuk Assam o choli tongmani, West Bengal o choli tongmani, nok swbainai, nok soknai, party no bunai, party ni borok rok bunai, kintu borokno borok toisa tabuk West Bengal o bo a Trinamool ni borok no baksa bising bising tikai BJP o join ribinai Joy Shri Ram hwnwi. Obo hai tongmung choli tongo chini o je tabuk Bangladesh ni phai tong phainai tinta state, West Bengal, Assam tei Tripura. O jaga very besi poriman kwbang khaiwi ayang narni borok hap paijak. Chini Tripura o lakh lakh tongo, Assam o khai crore tongo, West Bengal o bo koti koti tongo. Obo hai ayang narni borok phai tong phaimani. Haikhe borokni naharmung, borokni role hwnkhe Bangladesh o jerokom choli tong, obo haino kaisa party bai khe tei kaisa party, tei kaisa party je bai thangkha, a party no khai subaiwi, tok srabwi, nok huk pura pairi rwo. Sogwi obo culture ya takhuk tei bukhuk. Nwng no nuk Tamil Nadu rogo, Mizoram rogo nwng nuk obo hai nukya. Haikhe tamni bagwi o tinta desh o khai obo hai wng, abo norok bo sak sak uansuk di tei sung di, sai mannani khai. Kwbangma state tongo bwle, 28 29 ta rajyo tongo Bharat ha kotoro. To alka rajyo rogo khai tamo obo hai wngya, o tinta rajyo o khai tamni bagwi wng tong. Abo belai khai chwng tuk khai uansuknani dorkar, sai mannani dorkar. O jagani rajniti khai bui bai solya. Tam khai phurungkha sabo phatarni phai tong phainai raida chaya twi borokni culture no mangsi oro choli tong sibo. Haikhe chwng Tiprasa bono obono swrwng sibo, chini culture no pogwi borokni culture no swrwng sibo, borokni chamung swrwng sibo, bongni jekunu culture no swrwngwi chwng bo swrwng laiwi sak bai sak kebeng laikha, nasle laikha, nok sok laikha, bu tok khaikha, obo chini culture. Abo norok nije nije uansuk lai di. Tei sai man di takhuk tei bukhuk. Haikhe norok belai khe ano support khai tongmani, hamjagwi tongmani, tei ani video no like, share khai tongmani, norokni je hamjakmani mote khai comments rok khai tongmani, paiphlaiya hambai tei khulumung tei salute bo yaphar takhuk tei bukhuk. Norok obo hai kheno logi ri tong di, bwskangni salo teibo kaham kwrwng khai ani o video no share khai tong di, support khai tong di takhuk tei bukhuk. Ang jesuk jora mansak norokno logi ri phainai tei norokni bagwi taman desh duniani koktwma kaham rokno twi sawi khwna rinai tei norok logi ri tong di. Tei paithago ani saklaimung to norok saimano, saklaimung kisa khwnai na di. Je Bengaluru o nursing pori tongnai, je management rokni BBA nursing, GNM nursing, BSc nursing, obo hai B Pharm, BPT, obo hai kwbangma course tongo takhuk tei bukhuk. Ani bisingtwi admission khulukjak, norok admission naphai mano. Admission fee kom ni bisingtwi norokno admission narwgwi tongo. Tei a admission kom ni bisingtwi norokno chanani, hostel free, room free, chamung free, bus bhara free, bus norok saimanna thangnani phainani jesa jaga phano sujug subida free khe rijak. Haikhe norok kunu uanani kwrwi doti doti khai call khai jogajog nadi tei admission wngwi tongo ba admission nadi 26 27 ni tei norok je somoi course khainani muchung class arombo wngnai October maso, tabuk seat booking khai norok admission naphainani bagwi se norokno koyo. Haikhe norok lerawi doti doti contact khaidi. Kwbangma borok buini bosong rok bai thangwi duka rijagwi phaio, rang bo kwbang najago, hostel hamya o thangwi kwlaio, chamung hamya tei class hamya, a jaga rogo thangwi osubida rok kwlaiwi baksa phirogwi thango nok rogo, certificate rok malangya, obo hai osubida rok khwnao takhuk tei bukhuk. Obo hai osubida ni yakni bagwi katinani bagwi norok phaidi, scholarship rok norokno sujug subida khai rijaknai, tei rang puisa osubida rok wngkai norok education loan rok ni bo subida tongo, haikhe obo hai khai norokni bagwi sujug subida khai ri tongo, haikhe already ang bo o college o no kaisa chikonsa job khai tongo, Tiprasa rokni bagwi, Tiprasa borok kwbangma course poriwo, nang nungya course rok poriwi kwlai tongo bekar. Haikhe course paimani pore yango job nai rimano, nursing khai nursing hospital o, BBA khai BBA, nini airport rogo, bank rogo, kwbangma hotel rogo, management rokni kwbangma jaga rogo norokno job nari rimano, 50,000, 60,000 salary ni bisingwi. Haikhe norok pori bo kam nangnai jat nai pori di, course khai di. Haino nangnai sungya Tripura o kwbangma poriwi kwlai tongkha bekar bekar hinwi ADC sorkar no blame khainai, Tripura sorkar no blame khainai, chakri ridi, chakri ridi. Norok porimani course bai kunu chakri mannani jogya kwrwi. Aboni bagwino bo course bai pori chakri mannani nang norok obo hai nai ma porinai. Abo si norokno ang koimung. Tabuk borok pori pass khai tongnai kwbangma khaijagwi tong. Jotono chakri nani sombhob kwrwi kha. Sudu chini Tripura o simi ya. Assam, Mizoram, Shillong, nini taman Kolkata jaga rogo borok thwilai tongo tabuk chakri twilaiwi. Aboni bagwi kwbangma borok kha sinai rok khai private job khaiwi no gari rok paiwi, flat rok paibai gwnang wngwi tongnai bo tong tong. Haikhe kha sinani khaidi, uansuknani khaidi. Haikhe kwna kwna ani saklaimung takhuk tei bukhuk, haino hai phaidi chwng phirogwi phailai sinai chini agini topic o, je chini Tripura o Tiprasa rok belai khai biriman manwi tongkha, ayang nangni raida chaya twi phai tongphaimani borokni sason suson ni bagwi. Haikhe o sason suson ni yakni yoknani bagwi chwng teibo thansa mangnai. Bwskangni 2028 o chwng Tiprasa thansa khaiwi teibo ma lorinai. Chini Tiprasa no Chief Minister rinai, Bubagra no Chief Minister rinai, abo khaklabo swmai tangwi norok bwskango baridi, kwrak wngwi bwsadi. Haikhe si chini Tipra hani Tiprasa rok chwng tei kisa education line o bwsai mannai, business o bwsai mannai, chakri ni khetre bwsai mannai, jekunu samung khainani politics line o bwsai mannai, jesa phano chwng yakung bai bwsai mannani. Aboni bagwino chini naharmung MDC, MLA, montri, CEM rok nanani ya. Chini naharmung chwng Tiprasa next generation o chini bwsa bwtwi suk thai rokno thangri klang thang mannani. Obo si chini naharmung takhuk tei bukhuk. Haikhe o video no bisi lok rilaiwi norok share khaidi, share khai joto lukurokno phunukna khaidi. Paithago haino hai sasino norok jotono kaham tongdi, susu tongdi. Tini ni bagwi haino hai jotono no khulum pika.